Helo, athi dwi. Dwi'n darlithydd mewn dwyieithrwydd yn ysgol iaith diwylliant ar Celfyddau 2. Helo, Alison dwi'n gweithio yn y adran adnoddau dynol a mae gen i ddwy rôl. Dwi'n cefnogi ein gwaith siarad Prifysgol 1 a dwi'n gweithio ar ddatblygu ymchwilwyr. Hi, Ross Roberts dwi. Dwi wrth-darlithydd mewn seicoleg chwaraeon ac ymarfer a dwi'n gweithio yn yr ysgol gwyddorau dynol ac ymddygiadol. Helo, Ruth Elliott dwi. Dwi'n gweithio yn Brifysgol Bangor yn yr adran seicoleg. Helo, Nick dwi, a dwi'n byw yn Gogledd Cymru ers tua 20 mlynedd. Nes i symud i Bangor o Colwyn yr haf diwetha, ond dwi'n dŵad yn reiddiol o ddydd Lloegr. Dwi'n dŵad o Wlad Croeg. Dwi'n ym Mhrifysgol Bangor ers 2014. Dwi'n licio dysgu Cymraeg. Dyma awr o rhai'r wythnos. Dwi ym Mhrifysgol Bangor ers 2005 a cyn symud i adnoddau dynol, ro'n i'n gweithio yn yr ysgol seicoleg fel ymchwilydd. Dwi wedi gweithio yn y Brifysgol ers 2008. Dwi'n dod o Worcester yn reiddiol, ond rhywun fi'n byw yn Rachub yn Dyffryn Ogwen. Dwi'n wedi cychwyn gweithio yma 2 flynedd yn ôl pan mae pandemig yn cychwyn achos da ni gweithio â prosiect i cefnogi plant ac ysgolion trwy'r y pandemig y dysgu plant gyda anhawsterau clwyddlennydd. Dwi'n gweithio yma yn y Brifysgol fel caplan a hefyd fel gweinidog gan yr Eglwys Fethodistaidd ym Bangor ar y stryd fawr. Dwi'n gweithio efo myfyrwyr a staff. Dwi yn o'i rando a chydrio helpu efo unrhyw broblemau. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi isio bod yn rhan o'r gymuned. Dwi'n licio dysgu Cymraeg, mae'r Cymraeg yn iaith ddiddorol iawn. Dwi'n dysgu Cymraeg am mod i isio bod yn rhan o'r gymuned, adra ac yn y gwaith. Nes i ddechrau dysgu Cymraeg o'r blaen ers talwm, ond mae'r Brifysgol wedi fy helpu i ail ddechrau. Ro'n i isio dysgu Cymraeg achos mae Cymraeg ydy'r iaith gyntaf ar yr ardal a ro'n i isio siarad efo pobl yn y cymuned. Nes i cychwyn dysgu Gymraeg pam symudais i Gymru bron 20 mlynedd yn ôl a dwi'n cario ymlaen yn rhan achos dwi isio magu fy mhlant dwyieithog. Dwi'n credu bod hi'n bwysig iawn gallu siarad rhywfaint o Gymraeg pan dach chi'n byw yn Cymru. Hefyd, dwi eisiau gallu dallt pryd mae fy plant yn siarad Cymraeg gyda'i gilydd. Mae'n wedi agor drwsau yn y cymuned ac yn y gwaith. So, yn y cymuned dwi efo lot o ffrindiau iaith gyntaf Gymraeg sy'n ffantastig. A hefyd dwi ddim yn teimlo fod yn stopio nhw siarad Cymraeg pan ma'n eisiau cario ymlaen gyda ffrindiau eraill. Ac yn y gwaith mae'n rhoi cyfle i fi i wneud ceision am gwaith gwahanol a gweithio gyda cymunedau Saesneg a Gymraeg. A ro'n i isio helpu myfyrwyr i just siarad yn ein iaith cyntaf a helpu nhw efo'r gwaith yn darlithydd. Os mae pobl yn gofyn i ni lle mae dy ail gartre alol Croeg, dwi'n deud Cymru efo golygfeydd hardd, pobl hyfryd a'r anthem genedlaethol o rhai yn y byd.